Mi kier para keto un rato na parti di topico di abuso di muchanan. Abuso contra di nos muchanan. Un topico cu Parlamento 10 a duna atencion intensivo. Un topico hopi emocional, pero hopi necesario. E ta haci dolor tin bia, señor Presidente, ora gruponan pafor ta bisa cu nada a sucede desde 2017 pa awor aki riba e tereno aki. Tin bes hasta miembronan di Parlamento ta scoge pa duna e informacion incorecto aki. Pero ariba e cantidad di cambionan cu a tuma lugar, en bes di concientisa nos comunidad ta haci tipo di practicanan aki, nos tin di para keto cu esaki ta un practica cu ta haci dolor na hopi hende. P'esei ta bon pa nos duna nan e informacion corecto pa nan sa kico Gabinete Wever-Croes Uno a logra a traves di Sociaal Crisisplan cu e mehoracion den e E área aki, naturalmente ainda tin mas trabou pa hasi, pero nos ta sigui hasi nan. Pero tambe Parlamento ta pidi un kontribushon. Parlamento number 10 sigur ta pidi un kontribushon enorme ku stakeholdersnan, kambio di lei, oumento di kastigu, strafoplegging, straf máksimo a wòrdu oumentá, e verjaring a wòrdu eliminá, algu ku Aruba no ta tin antes. E richtlijnennan di OM a wòrdu mehorá atrabes di hoorzittingen ku nos a tin, e petishonnan ku a yega serka nan. P'esei e manera ku mi a kuminsá splika awe, e kontribushon di Parlamento tambe den sala na gobièrnu tur ta hopi importante pasobra e ta breng teweeg, e ta trese kuné ku nos ta komplimentá otro pero tambe trese kambionan duradero pa pais.